Mi ta pidiendo pa Ishma Carlin Werleman, el a sali for di Fundacion Nuevo Ori 50, el a bisa cu e ta bay bek cerca su casa. Na e momento cu mi a yega, el a bando, e ta canando, e ta bandona pa bay den e hanchi. Nos a dal buelta pa pasa pa bay busquele. E por a haya un lef, pasobra e tata tin un saco di cuminda den su man. E no por a yega asina facil. El a haya un lef. Nos a keda busquele, busquele, busquele. Nos a confirma cu el a yega na su casa. E tabata djaranson mainta. Despues. Djaweps anochi shetor i mei, e kasá ta yama mi bisa mi si mi sa algu di mi yu. M'a bis'el pero Amar, anos ta yam'é Amar, Amar, abo ta esun ku a tum'el djaranson i awor bo ta bin bisa mi si mi sa algu di mi yu. Mi yu a keda ku bo. Anto bo a bisa mi si mi sa di mi yu. Ami no sa nada di mi yu. El a bisa mi ku el a manda Mi yu bek fundacion n'e momento einan kel a manda mi yu djaweps diodos ora y mei, niun hende ni ami ni e no sa mas di e parandero di mi yu. Ke men mi ta pidi pueblo si acaso nan mira Ishma Carlin den bisidario comunica cu shen of yama mi na seis seis cuarenta, seis cuarenta y uno, binticuater bintiseis y seis trinta seis nuebe diescuater. Mi no sa nada di mi parandero di mi yu, unda e ta, kiko a pas'ele, ken por tin'e scondi. Mi ta bolbe pidi atrobe otiracion, si acaso e por ta scondi pa e persona cu por tin'e, entregu'ele na polis of na cualkier postnan cu ta na warda di polis Santa Cruz, San Nicolas, Playa, Noord.